Aynen, kıymetli ben Japon bazarlamasının sanatçı kurumları. Orada dostlar, adetteki de yete turgan ayırdın. Yete turgan erkeksin, bana sattık. Yete turgan ayırdın, ilk sıkanda kalat demekşin. O sizin de... Özür dilerim, yete turgan oturan kurumetli kurumları. Әдеттегі дей осы бағдарламадың тұрақты да сұлу да керемелер үші мен кенже жұманылы және де менің әріптесім Майя Веронская. Майя, Майя, қайырлы кеш. Екі жұлдыз жобасының тұрақты бүгіндері шейханымызға шейханымыздың қонағы емес қожайын болып кеткен мейрамбек диспатчерінің сәуле рахметовна шақырған. Майя апам шолпан, қатын шолпан, қайырлы таң құрметті таң шолпан бағдарламасын көретін және түн ұйқысын төрт болып бізбен таң атып болып отырған халықтар бізбен бірге болыңыздар. Жомарт, жомарт ұйықтама, жомарт басыңды көтер. Қазіргі кезде мына ұзын мерекесін бізде заманауи төрейік. Ал бұрынғы кезде қалай тойға төлейді екенде? Деп тойлаған шығар, егер де осы сұрағы өздеріңіздің ойларыңыз болса 36-582 телефонына звондап білулеріңізге болады. Андай достым, ай, әлі тұрамын. Тұр, тұр. Бірінші көрерменім хабарласқан сияқты. Алло, папа. Папа, біздіңге біреулер звондап отыр. Не дейсің, наурыз тойлайсың ма? Ой, кешіріңіздер. Біздің студияның телефоны 36-614 екен. Ал енді Майя, енді қазіргі кезде наурызды қазіргі кезде барлық үйлерге бет алды адамдар кіріп үйді бәрін бұруға және де неше түрлі заттар жолға бардым. Алло, алло, бұл ана мынау таңшолпанды енді мынау түске қоюға болмай ма екен? Енді атын енді түс шолпан деп па, енді немесе кешке қарай қойып кеш шолпан десе болмай ма? Енді сізге оны соншалықты түсте көретін де сізге таңертең не кедергі болып жүр? Сізге белгілі болған сияқты. Мен өзімнің тамашалағандай наурыз мерекесінде партияға неше түрлі түрлерге әдемі түрлерге болады. Бұл әне бұл әдемі түрлерге өзінің айтарлықтай үлесін қосып жүрген табиғат партиясының басшысы төрағамыз Мерт Елеусізов. Рахмет. Ассалаумағалейкум Мелсара. Уағалейкум ассалам. Бәрекелді Мелсара, біздің студиямызға қош келдіңіз. Енді құрметті Мелсара, енді өзіңіз отан табиғат бірден бір жанашыры болып жүрген жансыз ғой. Бір тал кессең он тарап кеп жүрген жат емессіз бе? Жоқ, мен мына өмір ұсағы мен мәлен негізі келіспеймін. Негізінде қазіргі бағалдардың бәрін табиғатқа сай етіп өзгерту керек. Мысалға бір тал кеспе он тал ек дейді, бір тал кеспе он тал ек. Қайын 100 жылдық, тал 1000 жылдық. Мысалға одан кейін орман ішін отқа түс күймейсің. Одан кейін тағы бір мақал таңдаған тал қызылы. Жоқ, таңдаған тал қызылы. Одан кейін жапырақ жайған бәйтерек, тереңге тартқан тамыры, сезетін әке жетерек, жанның ыстық жалыны. Еліс аға, енді бұл енді ән ғой енді. Көрдіңіз бе? Әнмен де баланда табиғатқа жанашыру болады. Ал енді Еліс аға, енді өзіңіз айтып отырғандай, табиғат жанашырын әнмен де шақыруға болады дедіңіз. Олай болса сізге арнайы көрсететін бейнеклипіміз бар, соны тамашалаңыз. Орманға неге мені алдардың? Енді орманның бәрін өртеймін.
sen lan. Orman dörtümü de sen lan. Ben niye aradım lan? Hem ben lan, hem ben. Ya orman dörtümü sen lan kızdır demeyim adamda. Olsun ki böyle her dep dedim ben değil. Kaç tal var ekin? Talı sanağı düzgünde 100 milyon araç var. Dediğim gibi bizim ilgimiz kospağın gibi. Bari geldi. Al endi ağa. Sizin ilgi ağaçlarda otkanda kaç tal ağaç buladı? Endi bizim ilgimizde bostan gezi 27 milyon araç tüm ağaç buladı. Al endi öteki yerine al endi bunu ağa otosunun ve kereyinizde rahmet. Olay bolsa sizin konsultana ödünüzü tereyiniz bolsa. Kadınızda. Дұрыс, рахмет. Енді мынау жаңа жыл құтты болсын. Енді бізде екі жаңа жыл бар ғой. Біреуінде ағашта кезіледі, екінші жаңа жылда сол түп ағашта қайтадан егіледі. Ал енді мынау қол қатынымыз мына ағаштар жаңа жылда кезіледі. Ал наурызда сол ағаштар егіледі. Енді мен ойлап отырғанымда сол наурыз егіледі болса ғой деп. Сол ғой. Ой, рахмет. Ой, бәрекелді. Ал енді мынау менің осы сіздерге арнаған кішігірім сыйлықтарым бар. Енді мен осы жақында ғана мына Бурабайға барып келдім. Бурабайдың тауасы деген таза ауа, керемет, өте керемет иіс. Сонан соң сол Бурабайдың иісінен мистерге осы жерге алып келдім. Мінекей мынау, міне мына Бурабайдан әкелген менің ішім. Ой, рахмет. Мінекей. Ой, бәрекелді. Мінекей, мені саған бізге tarihat yılda mı ki lan bir litrelik pankreye 600 gram mı? Olay bolsa jaya iskep korek. Oh, Maya özü kortek. Maya ne bolsa? Kometli körmedir, endi mınav Melisa'nın sıradan Allah'dan sizde dert atı körmedir.